Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mapanakon idiay Olongapo, Mami. Iti ospital idiay ti pakaidestinuak. Isu ti ayan ti bakante. Kayatmo a sawen, umadayoka. Katurturposmo iti nurse. Adayo a dagus ti pagtrabahuam, iha. Aganustayo a, Mami. Awan met ngamin bakante ditoy. Ania pay ngay no di kasta? Ti met kabsatmo a ni Ami, ditoy ti ayan ti trabahona, ngem ballog met. Saan a matatao ditoy balay. Napan man siguron idiay balay da Joy a gayyemmi, Mami. Kanayon idiay balay ti gayyemmo. Imbag ket ta nasingpet ti gayyemyo. Saan a mauma kadakayo. Maaramidna ngamin amin a kaykayatna idiay balay ti gayyemmi, Mami. Adda ngamin sadsadot daydiay a kasinginmo. Umay laeng no agsukat. Ibatina latta ti namurnganna sa pumanaw manen. Asino kadi ti agnagan iti Jeff a kanayonmo a ka-text, ha? Apay a pinakibiangam ti cellphone ko? Madlawko ngaminen a nagbalbaliwka. Ha? Apay a nakunam a nagbaliwak? Ken saanta pay met nga agasawa, a? Ammom met a napudnoak kenka. Apay a yaleng-alengmo ti panagayatko kenka? Pagkunaam met nga aleng-aleng ti panagayatko kenka. Apay nga adda pay laeng nalimed a kate-textmo? Textmate laeng daydiay. Awan relasionmi. Awan relasionyo, kunam. Ngem nabasak dagiti textmo. Planoyo ti agkita. Text laeng daydiay. Awan malisiana. Ne, bro. Ita man pay nga uminumka. Saanka met a sigud a kasta? Nasakit ti nakemko, bro. Napudnoak ken ni Ami. Ngem saan a napudno kaniak. Pagkunam a saan a napudno kenka. Idi nabatina ti cellphone-na, nakitak ti conversation-da iti textmate-na nga agnagan iti Jeff. Amerikano kano daydiay. Inatiwnaka ngarud daydiay nga Amerikano. Arapaapsa ngamin ni Ami ti makapan idiay Amerika. Isu a nangaramat iti Amerikano. Nagsakit, bro. Kasla maiw-iwa toy pusok. Bro, adu pay dita a babbai. Makasarakkanto iti mapagtalkan a babai. Isu laeng ti babai nga ipitpitik ti pusok. Ita laeng dayta. Ngem, dika agdanag, bro. Aglabasto dayta a sakit a marikriknam. Saan kadi nga imbagam a makastrekka iti asideg nga ospital ditoy, friend? Kasta met ti ammok, friend. Ngem adda met inserrek ti head nurse a kabagianna. Nayaw-awan ti namnamak. Sayang a ngarud. Kasapulan nga mapanka ag-apply iti sabali nga ospital. Ay, imbag pay ni Ivy a kasinginmo, a. Ta addan trabahona a kas maysa a nurse. Ngem adayo, ta idiay pay Olongapo. Kasano kadi a naammoanna nga adda bakante idiay? Nakitanan sa kano iti online. Pinadasna ket napagasatan met. Padasek man gayam nga awagan ti kasinginmo. Wenno saan, padasek met ti agbirok babaen iti online. Ditoy koman asideg ti pakasarakam iti trabahom. Tapno saanta nga aginnadayo. Hello, friend. Kumusta ka ditan? Oh, sika met gayam, friend. Nasayaatak met ditoy. Imbag ta immawagka. Ha? Apay no immawagak? Agkasapulanda iti nurse ditoy ayanko nga ospital. Nag-resign ngamin ti dadduma ta napanda idiay abroad. Kasta kadi? Umayak met ngarud dita. Sige, basta agluganka iti bus ta sabatenka idiay terminal. O sige, ita met laeng. Agimpakeak ta umayak dita. Amangan no adda pay makauna, sayang ti gundaway. Darasem ngarud tapno masabatka. Adda ngamin duty-k inton rabii. Areglado gayyem. Bye! See you! Apay a nakaimpakeka? Papanam? Adda kano bakante idiay ospital nga ayan ni Ivy. Mapanak idiay ayanna. Bareng makatrabahoak metten. Ha? Panawannak ditoy? Ay, saanakon a makaumay ditoy balayyo, ta awanka metten. Mabalinmo latta met ti umay, ta adda met ni Mami ditoy. Sika ti makagapu no apay nga um-umayak ditoy. Ngem pumanawka metten. Ay, napasensiakan gayyem. No idiay ti pakasarakak iti trabahok, anusak ti mapan idiay. Sige. Agawidak ngaruden. Ni, pimmanaw metten. Uray intulodnak la koma met idiay pagurayan iti bus. O, apay a nakaruppangetka a simmangpet, anak? Masuronak iti kasinginko. Apay a kasuronmo ti kabsatmo? Kasano? Inawisna ni Joy idiay ayanna. Siakon ti naawanan iti gayyem ditoy. No kasta, napan met ni Joy idiay Olongapo? Maragsakankayo ta addan kadua ni Ivy? Ha, talaga a kaykayatyo daydiay nga Ivy ngem siak. Saan met nga iti kasta, anak. Ammom met nga agmaymaysa ni Ivy idiay. Idinto ta duata ditoy. Ngem duma ti gayyem, Mami. Awanen ni Joy idiay balayda a kanayonko a pappapanan. Imbag ta addaka ditoy terminal, friend. Saan kadi nga imbagak nga urayenka? Intan, ta ipakadak ken ni Nana Lolita nga addaka a kaduak iti kuarto nga ab-abangak. Maalaak ngata met iti pagtrabtrabahuam nga ospital? Masiguradoak ta agkasapulanda iti nurse. Kasaritak diay head nurse, ta nalaka met a kasarsarita. Ngem ammom, kasla man nasakit ti nakem ni Ami idi immayak ditoy. Ha? Ta apay met? Saan kanon a makapan idiay balay, ta awanak. Pasensiaen ti kasinginko. Talaga a kasdiayna. Dina maawatan ti situasion ti padana a tao. Dakkel ti nagdumaanyo. Agsaksakit ti nakem ti boyfriend-na. Ta adda kano sabali a ka-textmate-na. Ngem dida pay met nagkita. Adda kadi boyfriend-na? Saanko nga ammo dayta, a? Maysa nga empleado iti bangko. Daytoy ti ibagbagak a kaduak iti ab-abangak a kuarto, Nana. Babai met gayam ti ibagbagam nga umay a kasiledmo, balasangko. Alangan met a lalaki, Nana, ket balasangak pay met. Impagarupko nga asawam ti ibagbagam a sumangpet a kaduam. Maysa met a nurse, Nana. Mapan ag-apply iti pagtrabtrabahuak. Nasayaat met ngarud tapno adda kaduam. Nangruna no pararabiika. Wen, Nana, nasinged a gayyemko. Isu nga idi adda nag-resign a nurse, imbagak nga umay met ditoy. Sige ngarud, balasangko. Ala, yunegyo ti gargarutyo tapno makainanakayo met. Adayon sa pay ti naggapuanna a nagbiahe dayta kaduam. Agyamankami, Nana. Sige ngarud, patuloyenmin. Hello? Asino kadi daytoy? Ni Jeff daytoy. Oh, ammom met gayam ti agiloko. Apay nga iti chat ket panay ti English-mo? Sinursurok ti ag-Ilocano tapno saanak a mayaw-awan ditoy Pilipinas. Imbag man, bilibak met iti kinapartakmo a nakasuro iti pagsasao nga Iloko. Nabayagakon ditoy Pilipinas. Taga ditoy ti inak. Ti laeng amak ti Amerikano. Kasta gayam. Kayatmo kadi met ti agyan ditoy Pilipinas? Wen, kayatko. Isu a nakigayyemak kenka idi nakitak ti profile-mo. Kinayatko ti makigayyem kenka. Ngem apay nga awan ladawanmo iti profile-mo? Dika agdanag. Agkitatanto met laeng iti personal. O, sige. Urayekto ngarud dayta a gundaway. Textmate-mo kadi daydiay, anak? Ha? Dumdumngegkayo iti saritaanmi, Mami? Naka-loudspeaker-ka met. Dakes kadi no mangngegko ti pannakisaritam iti cellphone? Kasano no sekreto ti pagsarsaritaanmi? Saanak met a sabali a tao. Inanak met. Rumbeng kadi a pati love life ket pakibianganyo, Mami? Ibalakadko laeng a saanka koma nga agdardarasudos a makirelasion iti saanmo pay nga am-ammo, anakko. Mabalinko nga aramaten ni Jeff tapno makapanak idiay Amerika, Mami. Ngem saan a nasayaat a mangaramatka iti sabali a tao tapno magun-odmo ti aniaman nga arapaapmo. Awan ti opisina ita, anak. Papanam kadi? Ay, maboringak ditoy balay, Mami. Mangawisak man iti kaduak a mapan agpasiar. Asino ti awisem? Awan met ni Joy. Dayta ngarud ti pakasuronak ken ni Ivy. No dina inawis ni Joy, adda koma kadkaduak ditoy. Ay, anakko, saanmo koma a pagladingitan dayta. Trabaho ti napanan ti gayyemmo idiay. Adda met mabalinna a pagtrabahuan ditoy. Saan kadi nga awan kano ti bakante a trabaho ditoy? Addanto a. Adu met ti ospital iti asideg. Nabayag sa met a nag-apply, ngem dina maigasatan. Basta, nalidayak iti panagmaymaysak ditoy. Ket basol daytoy ni Ivy. Nakaawagka met, Ami. Awan kaduak nga agpasiar. Umaynak koma dagasen. O sige, umayak dita. Urayenka kadi ditoy wenno agkitata laengen iti restaurant? O sige, iti restaurant la ngaruden. Ibagam no ania a restaurant ti pagsinnarakanta. Di iti sigud a pappapananta a restaurant. Okay. Aginnurayta ngarud idiay. Bye. Adda mangilibre iti restaurant. Uy, bro! Simmarantaka met ita. Mayat sa ket ti pagnam, a. Inawaganak ni Ami. Ag-date kami. Isu met la gayam a kasla immungarka a nalaylay a ruot, bro. Kunak ngamin no insukatnakon, bro. Balakad laeng, bro. Kitaem, ta amangan no ar-aramatennaka laeng daydiay. Ania ti kayatmo a sawen, bro? Kua, bro. Ti kayatko a sawen, agridamka. Amangan no duakayo met iti biagna. Saan met siguro, bro. O sige, innakon. Ay, kaasi met ti gayyemko. Madlawko a saan a napudno ni Ami kenkuana. Dina pay la ket isukat. Addaka met gayam ditoyen. Nag-orderka koman a. Diak ammo no ania ti kayatmo, isu nga inurayka. Sika, ania ti kayatmo? No ania ti kayatmo, isu metten ti kayatko. Ay, awan ngamin ti kaduak nga agpasiar. Ta awan ni Joy. Napananna kadi? Ta apay a kunam nga awan? Inawis ti salbag a kabsatko. Ha? Adda kabsatmo? Ita laeng a naibagam a. Ken apay a salbag a kunam kenkuana? Saanmon nga ammoen, ta maasarak laeng kenkuana. Ne, apay a kasuronmo ti kabsatmo? Saan kadi nga imbagak a saanmon nga ammoen no apay? Nabayag bassiten a dita nagpasiar ditoy parke. Nabiit pay diay umaymi ditoy ken ni Joy. Kasta kadi? Apay a didak inawis? Mabiit laeng, ha? Kitaek man no asino ti umaw-awag. Ha? Oh, apay a dimo sungbatan? Wrong number siguro. Ni Jeff ti umaw-awag. Wrong number? Kasta aya? Wen. Ala, agawidtan, Kevin. Bigla simmakit ti ulok. O sige, itulodkan iti balayyo. Saanen. Ipaluganak laengen iti taxi. Apaman a makadanonak idiay balay, iturogko. Ay, napuyatanak ngamin idi rabii. Isu a kastoy ti marikriknak ita. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, singin da Ami ken Ivy, maysa a nurse ni Ivy. Nasingsingpet ni Ivy ngem ni Ami a kasinginna. Adda met kaayan-ayat ni Ami a ni Kevin. Ngem adda manen sabali a kate-textmate-na. Iti maysa nga aldaw, inawagan ni Ami ni Kevin tapno agpasiar ken manganda iti ruar. Kabayatan ti panagpasiarda, immawag ni Jeff ken ni Ami. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kevin, agawidtan. Bigla a simmakit ti ulok. Ha? Itulodkan idiay balayyo. Saanen. Ipaluganak laengen iti taksi. Innak maturog. Napuyatanak ngamin idi rabii. O, sige ngarud. Mangparak iti taksi a pagluganam. Sige man ngarud. Baliwantanto laengen ti agpasiar. Inton awan trabahotayo, inta manen agpasiar, ha? Ne, adda sumungad a taksi, ket awan pasaherona. Daytan ti pagluganak. Hello, Jeff. Nakaawagka met? Immawagak itay, ngem dimo met sinungbatan. Kua ngamin, adda iti bagko ti cellphone ko. Imbatik ta adda napanak. Kasangsangpetko ngamin. Kaano ta kadi nga agkita? Ibagam kaniak ti husto nga address mo. Ta umayakto dita. Iti town laengen ti pagkitaanta. Iti maysa a nalatak a restaurant. O, sige. Iyawagmonto ngarud no kaano. Okay. Ngem, mabalin kadi nga inton sumaruno nga umawagka ket video call laengen? Sorpresanto laengen. Saan a bale ta agkitatanto. Okay. No dayta ti kunam, sige ngarud. Ne, nagbiitka metten a nakadate, bro. Nabayag a dikay nagdate. Ngem, addakan a dagus. Idi addakami idiay park, adda immawag kenkuana. Idi kuan, imbagana metten a nasakit ti ulona. Kayatna kanon ti agawid, bro. Ay, rumbeng koma a mailiw kenka. Ta nabayag a dikay nagdate. Uray asino man dayta nga immawag. Dayta ngarud ket, bro. Kayatko koma pay nga agpasiarkami. Saan ngata? Nga inawisnaka laeng tapno mangankayo iti restaurant? Kasta ngata. Nagsakiten ngay no kasta a talaga. Balakad laeng a, bro. Saanmo nga ipamaysa ni Ami. Ta amangan no ar-aramatennaka laeng. Ay. Kunak no mayaten ti relasionmi. Adda pay gayam pagduaduana ti tigtignayna. Kasla adda pakariribukam, anakko? Adda kadi maitulongko? Kayat ti ka-textmate ko nga agkitakami, Mami. Ngem, apay a dina kayat ti maki-video call kaniak? Amangan met no adda ilimlimedna kenka, anakko. Nalaing kadi nga agilimed dagiti Amerikano? Diak ammo, saan nga agpapada ti tao. No adda man agilimed, adda met saan. Ay, ania ngata ti aramidek? Magagaranak metten a makakita ken ni Jeff, Mami. Ulitek nga ibalakad kenka. Saanka nga agdardarasudos a makirelasion, ta dimo pay unay am-ammo diay tao. Aramatek laeng met tapno makadanonak idiay Amerika. Kas nakunakon, saan a nasayaat ti mangaramat iti tao tapno laeng magun-odmo ti kayatmo. Hello, Ami. Nakaawagka man? Maikawak iti kaawanmo. Adda kadin trabahom dita? Addan, babaen iti tulong ni Ivy. Kinaduaannak a napan nakisarita iti head nurse. Kasta? Apay, nasinged kadin da Ivy ken ti head nurse dita? Wen, isu met ti nangtulong kaniak tapno makastrekak iti ospital. Madamagko man, friend. Adda kadin agar-arem kenka dita? Ay na, saanmi pay a masango ti makilangen kadagiti boys ditoy gayyem. Apay a nadamagmo? Ammom, Makipagkita kanon kaniak diay textmate ko. Ah? Ket kasano ni Kevin? Kaasi met. Kevin latta, ah. Di reserba. Ay na, madi ti kasta, gayyem. Daytan tay ibagbagada a doble kara. Saankami pay met nga agasawa ken ni Kevin? Uray pay! Ninsa met, Ami, ti nakasaritam iti cellphone mo, gayyem? Wen ngarud, gayyem, dandanida kanon agkita iti ka-textmate na. Ha? Asino a ka-textmate na? Uray siak ket diak met ammo. Diak kadi pay naibaga kenka a maysa kano nga Amerikano ti ka-textmate na? Amerikano? Napudno ngata dayta nga Amerikano? Dayta ti saantayo nga ammo. Ngem kuna ni Ami a dida kano pay nag-video call. Saan kadi a maymayat no ag-video call da tapno makitada ti tunggal maysa? Kuna kano diay Amerikano nga agkitadanto laeng kano. Kasla adda madi nga agparparikna kaniak. Ibagam dayta ken ni Ami, friend. Hello? Ita man pay nga immawagka? Kasinginko a nalaing? Diak ngamin kayat a maisagmakka. Ania koma ti pakaisagmakak a kunam? Apay, ipalubosko ketdin a maisagmakak? Ibalakadko koma ti aramidem, inton madanon ti panagkitayo iti textmate mo. Ania koma ti ibalakadmo? Adda kadin padasmo? Saan kadi nga awan pay ti nagbalin a kaayan-ayatmo? Saanko pay a kayat ti makiayan-ayat. Dumtengto latta dayta iti umno a panawen ken gundaway. Ket, ania ngarud ita diay ibagbagam a balakadmo? Denggek man no mayat met laeng. Saanka koma nga umuna iti pagkitaanyo. Ania ti kayatmo a sawen? Agyanka pay iti medio nalinged. Agpaliiwka no adda kaduana. Ania? Ne, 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 ne. Aburidoka manen, bro. Dika manen makaidna. Inawisko ni Ami a rummuarkaminto inton awan trabaho. Ngem adda kano importante a papananna. Ne. Ania kano ti importante a papananna? Naibaga ti maysa a kaopisinaanna nga agkitada kano iti ka-textmate na. No kayatmo, bro, siputanta ti pagkitaanda. Saanta nga agpadlaw. Diak kayat a manayonan ti sakit a marikriknak no makitak ti panagsinnarakda. Ta amangan no agbeso-besoda. No aniaman ti aramidenda, masaktanak la ketdi. Ay. Manglimlimoak, bro. Tapno didak madlaw. Ket makitakto ti ka-textmate na. Paliiwek no ania ti aramidenda. Adda kenka dayta, bro. Apay a kasla madandanaganka, friend? Saan kadi nga ita ti panagkita da Ami ken ti textmate na? Ah? Ni, imbag man ta nalagipmo, gayyem. Saanko a nalagip. Anianto ngata ti resulta ti panagkitada? Padasek nga awagan inton madamdama. Ta ibagak kenkuana nga ipadamagna met kadata. Sapay koma, ta saan nga agdardarasudos ti kabsatko a mangaramid iti addang. Madlawko nga adda panangisakitmo iti kabsatmo. Idinto ta awan nariknak a kasta a kababalinna. Uray kasdiayna, kabsatko latta met. Adda koma met kabsatko a kasta ti kinadungona kaniak. Uray awan kabsatmo, ta adda met dagiti gagayyem ken kakabagiam, gayyem. Bro, ita ti panagkita da Ami ken daydiay nga Amerikano. Saanmon nga ipalagip, bro. Masair laeng ti riknak. Awagak ti maysa kadagiti gayyemna. Ta damagek no sadino ti pagsinnarakanda. Saan kadi nga imbagana? Ay. Saan kadi nga imbagana idi a kunam? Iti maysa a nalatak a restaurant? Ay na, bro. Adu ti nalatak a restaurant ditoy. Masiguradok nga iti asideg ti terminal ti bus. No ania a terminal ti bus, bro? Interesadoak a makakita no ania ti mabuyak inton agkitada. Ania koma ti maganabmo, bro? Makabuyaak iti live a drama, bro. Umayka met. Tapno duata a mangammo. Mabigbignatan-to met laeng. Saan. Dita ngarud agpadlaw tapno saandata a madlaw. Ditoy a restaurant ti nagtulaganmi ken ni Jeff. Agtugawak iti igid tapno makitak amin dagiti sumrek. Rinutapak iti jacket ti yellow a t-shirt a nagtulaganmi nga isuotko. Ikkatekto laengen ti jacketko apaman a makitak ni Jeff. Saanak pay nga agpadlaw. Ikabilkonto laeng ti headband iti ulok a pakabigbiganna kaniak. Inton makitak nga adda sumrek nga Amerikano. Bro, nakitam kadi ni Ami? Adda iti suli. Kanayon a kumita iti ruangan. Sikan sa laengen ti manguray, bro. Ni, dimo kadi kayat a makita ti ibagbagana nga Amerikano? Tapno masaktanak manen, bro. Patibkerem dayta pusom, bro. Awatem a kasdiay ti ugali ti kaayan-ayatmo. Saan a napudno kenka. Sige man laengen. Kalpasan nga agkitadak ken ni Jeff, agpakitak man kadakuada. Kasta ti lalaki, bro. Babai laeng dayta. No kabaelanna ti mangloko, oh, kabaelan met. Diak kayat ti mangloko, ta diak met kayat ti maloko. Wen a, ngem luklukuennaka, bro. Agpada kadi ti oras ti trabahoyo ita, babbalasang? Nagkuyogkayo met. Wen, nana, kiniddawmi tapno kanayonkami nga agkuyog. Nasayaat met. Nangruna iti rabii, agkuyogkayo a mapan idiay ospital, ken agkuyogkayo manen nga agawid. Wen, nana, isu a dakkel ti yamanko iti gayyemko a ni Ivy. Nasingpet a talaga ti gayyemmo, balasangko. Wen, nana, talaga a nasingpet. Adda kasinginna, ngem baliktad met ti kababalinda. Kasta kadi. Apay a dina kadua nga immay met ditoy? Sabali ti trabahona, nana. Empleado iti opisina idiay lugarmi. Makitam kadi ti simrek iti restaurant? Wen, nagdakkel a tao. Kalbo met. Dayta ngata ti kasinnarak ni Ami? Imposible. Nagdakkel. Saan met a puraw. No di ket negro met. Kasla pay wrestler ti bagina. Dandani saan a lumbot iti bassit a ruangan. Ne, kitaem. Inruarna ti cellphone-na. Asino ngata ti aw-awaganna? Ne, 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 ne. Inruar met ni Ami ti cellphone-na. Ha? Isu ngata ti inawaganna? Madlawmo kadi, bro? Duyaw ti t-shirt ti negro. Ken duyaw met ti t-shirt ni Ami. Pinartakan ni Ami nga insiper ti jacketna tapno saan a makita ti t-shirtna. Timmakder. Ket dinardarasna ti rimmuar. Saan met gayam a puraw. Negro met gayam. Ami, mabiit laeng. Ha? Agawidka kadin? Nakitak a naggapuka iti restaurant. Nalpaska kadin a nangan? Kua, saan pay. Apay ngarud a rimmuarka no dika pay nangan? Nabatik ngamin ti walletko iti maysa a bagko. Awan ti walletko ditoy bag nga awitko. No kasta, umunegta, ta intayo pay mangan. Intayo? Asino ti kaduam? Kaduak itay ni Mark. Addan dita uneg. Umayka, ta intayo pay mangan. Kunam a saanka pay a nangan. Itaykayo kadi pay? Saan met. Nakitaka a rimmuar. Isu a kinamakamka. Mabalin kadi nga iti sabali laengen a restaurant ti papanantayo? Ha? Ngem, kasano ni Mark idiay uneg? Amangan no nakaorderen. Ni, Ami! Ha? Apay nga pinanawam ti butanger idiay uneg? Innak kadi ibaga nga addaka ditoy ruar. Ha? Ania kadi ti sasawemon? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, Diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan ni Ivy idi nadamagna a makisinnarak ti kabsatna iti ka-textmate-na. Binalakadanna ngarud ti kabsatna babaen iti panagsaritada iti cellphone. Iti panagkita da Ami iti restaurant, saan a nagpadlaw daytoy idi nakitana ti ka-textmate-na. Ket dinardarasna ti rimmuar iti restaurant. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ami. Ha? Apay a pinanawam ti butanger idiay uneg? Innak kadi ibaga nga addaka ditoy ruar. Ania kadi ti sasawemon? Makakatawaak laeng, Ami. Impagarupmo a white American. Ngem saan met. Ta black American. Ngem suertem, ta nagdakkel ken butanger. Mano ngata ti kilosna daydiay? Awan ammok iti bagbagam. Ha? Ditakayo man laengen. Oy! Ami! Amangan no adu ti kuartana daydiay! Nabsog ti bulsana! Uston, bro. Nasair gapu iti imbagam. Ay, pasensiakan, bro. Diak ngamin kayat ti kababalin ni Ami. No siak ti kaayan-ayatna, nabayagen nga insukatko. Saan kadi nga ita ti panagkitayo iti kunkunam a ka-textmate-mo, anak? Ay, nakitakon. Ngem saanak a nagpadlaw, Mami. Masuronak laeng. Ania ti kasuronmo? Ay na, saan met gayam a puraw. Maysa met gayam a black American. Ken nagdakkel ti bagina. Ania? Saan a puraw a kas iti impagarupmo? Ay, wen, Mami. Makapadismaya ti nakitak. Dinardaraskon a ti pimmanaw. Ngem, ti dakes? Ania ti dakes a kunam? Apay nga adda idiay da Kevin ken Mark? Asino dagita a Kevin ken Mark? Diay boyfriend ko, ken ti gayyemna, Mami. Ania? Adda boyfriend mo, ngem dimo imbagbaga? Apay ngarud a nakisinnarakka iti sabali? Hello, Mami. Kumustakayon dita? Nasayaat met, anakko. Ngem ti kabsatmo, masursuron. Asino ti kasuronna, Mami? Nakipagkita iti ka-textmate-na. Masursuron a simmangpet. Saan nga Amerikano a puraw, no di ket Amerikano a nangisit. Ania? Ket ania ti resulta ti panagkitada, Mami? Immuna ti kabsatmo iti restaurant. Idi immawag ti lalaki, saan a nagpadlaw nga immuna. Idi nakitana ti nangawag kenkuana, pimmanaw kano a dagus. Nasayaat met ta inaramidna ti insingasingko a saan nga agpadlaw a dagus. Kayatmo a sawen, insurom ti aramidenna, anak? Saanko ngamin a kayat a maisagmak ti kabsatko, Mami. Makakatawaak iti imbagam nga inaramid ni Ami iti ka-textmate-na. Uray siak met, makaisemak idi imbaga ni Mami. Uray siak, diak ninamnama a black American gayam ti lalaki. Ngem ti nakadismayaan kano ti kabsatko, ti bagi ti lalaki. Apay? Kasla elepante kano. Nagdakkel ken nalukmeg. Kasla kano wrestler. Ay, isu met la gayam a dina kayat nga ag-video call da. Kayatna nga ilimed ti itsurana. Agpayso ti pagsasao nga awan ti agnanayon a palimed. Uy! Sika met ti masabatko, Ami. Adda kadi nakakatkatawa iti panagsabatta? Ah? Malagipko laeng no ania ti itsurayo no dakayo ken ni Jeff. Nakuttongka. Idinto ta higante ni Jeff. Dinak man katkatawaan. Ngem sabagay, amangan no baknang daydiay a Black American. Pagkunaam met a baknang? Adu siguro ti maigatangna iti kanenna. Isu a kasdiay ti pammagina. Sige, ah. Ditakan, ta adda pay importante a papanak. Pimmanaw a kasla adda pananglaisna kaniak. Ngem, amangan no agpayso met a baknang daydiay a Jeff? Amangan no kaguranakon ni Kevin. Kaduana gayam ni Mark idi idiay restaurant. Ngem, no agpayso a baknang ni Jeff a kuna ni Mark, matulongannak ngarud a makapan idiay Amerika. Awagak man ketdi. Agpambarak no apay nga awanak iti pagkitaanmi koma. Aramatek ni Jeff tapno magun-odko ti arapaapko a makapan idiay Amerika. Hello, Jeff? Immawagka met. Apay nga awanka iti pagsinnarakanta koma? Pasensiakan. Adda ngamin emergency a napasamak. No kayatmo, di agkitata itan iti pareho a restaurant. Pudno kadi nga agpakitaka no mapanak idiay? Wen, agpayso ti ibagbagak. Ken sorry. Adda la ngamin emergency a napasamak. Isu a diak nakaumay iti pagsinnarakanta. Okay. Innak ngaruden iti pagsinnarakanta. Uray siak. Agrubbuatak metten ta mapanakon. Aginnurayta idiay, ha? Nakabadoak iti green a t-shirt ken maong pants. Nakatugaw ti kasla butanger ken nagdakkel a tao. Kasla Goliath. Idinto ta siak, nagbasitak. Asitgak man. Hello, Jeff? Siak ni Ami. Oh, Ami. Nagpintaska gayam. Come on. Take your seat, please. Oh, umayka. Agyamanak, Jeff. Nasingpet sa met daytoy a butanger. Kunak no saanka manen nga umay. Damagek man no sadino a pagilian ti naggapuam? California, USA. Kunam a nabayagka ditoy. Ken bilibak ta ammom ti ag-Iloko. Ilocana ti inak. Isu met la gayam. Kaanoka kadi nga agsubli idiay Amerika? Agyankami pay ditoy. Diak pay ammo no kaanoak a makasubli. Mabalin kadi a kanayonta nga agsinnarak? Wen, basta awan trabahok. Maysaak ngamin nga empleado, Jeff. Bro, maiyalista met gayam iti destino. Kasla kayatko metten nga umalista iti trabaho, bro. Ne, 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 ne. Nalidayka, bro. Adda kadi maitulongko? Inton addatan idiay pakayalisanta, bareng malipatak ni Ami. Nakitak ida iti daydiay a negro. Agkibkibinda metten. Kaawatan nga adda relasionda. Ket nakitadaka kadi? Diak ammo no nakitadak. Simmiasiak a dagus iti dalan idi nakitak ida. Lipatemon daydiay a babai, bro. Makasarakkanto iti maikari kenka. Nagrigatko ngarud a malipatan ti babai nga ay-ayatek, bro. Kasta pay ita, ta sadiwa ti sugat. Ngem dumteng ti panawen nga agbalinto laengen a piglat. Sige, bro. Ikarigatak a lipaten ni Ami. Iti branch ti kompania idiay Olongapo kano ti pakaiyalisanta, bro. Nasayaat met. Bareng makalipatak. no saankon a makitkita ti nangsugat iti pusok. Ay, malagipko man gayam, bro. Saan kadi a nasaom kaniak nga adda idiay Amerika ti dadakkelmo? Wen, bro. Sumagmamanon a tawen daydiay. Awan kadi met planom a sumurot idiay? Adda. Ngem gapu ta diak kayat a panawan ni Ami, saanak a simmurot kadakuada. Ania ngata no padasenta man met ti mapan idiay? Sika man. Padasenta met ti agtrabaho idiay Amerika. Ket wen a, ket agbirokta man met iti Amerikana. Uray nataytayagda, ngem data. Addan planomi ken ni Jeff nga agkallaysa, Mami. Rumbeng laeng nga agkallaysakayon. Ta agdadaksenkan a kunam. Apay a dimo pay inuray a nagkallaysakayo, sakbay a nagsikogka? Isu ngarud nga agkallaysakamin. Saankami koma nga agkallaysa. Ngem, kasano ngay a maisurotnak idiay Amerika no saankami nga agkallaysa? Ti kadi ipapanmo idiay Amerika ti makagapu no apay a paikallaysaka ken ni Jeff? Isu ti numero uno a makagapu, Mami. Ay, unayen, anakko. Pinagbalinmo nga ay-ayam ti nakirelasion. Inturturedko laeng, Mami. No makapanak la ketdi idiay Amerika, diak la ammon. Ania ti kayatmo a sawen? Ania pay ngay no di goodbye, Jeff? Adda kano lugan ti kompania a mangitulod kadata idiay branch ti kompania idiay Olongapo. Inta pay alaen dagiti gargaretta. Agkitata iti garahe ti kompania, bro. Makapasiarta a dina oras idiay Olongapo. Imbag a, ta data ti nadutokan iti branch ti kompania idiay. Ay, makadayota met laengen ditoy. Oo, oo, oo. Aglidayka man a kunakon. Agragsakka ketdi, ta sabalin ti pagtrabahuanta. Lipatemon ni Ami. Makakitakanto, kunak manen. Wen, bro. Ikagumaak a lipaten. Kasta! Dimon laglagipen daydiay nga Ami. Itanemmon iti lipat. Ala, inta ngaruden alaen dagiti gargaretta. Tapno saankayo a marigatan, ilak-amkayo iti pangaldaw no adda duty-yo. Saan a bale, ta saan a nangina ti singgirko. Mayat dayta a napanunotyo, Nana. Nalaklaka, ngem ti inkayo pay mangan idiay restaurant. Total, asideg met ti ospital ditoy. Ala man ngarud, Nana. Nagngina nga agpayso ti naluto a makan iti kantin ti ospital. Dayta ngarud ti nangngegko. Nangina kano. Wen, Nana. Imbag ta napanunotyo dayta. Mabalinko nga awisen ti kaduak nga empleado nga umay met mangan ditoy, Nana. Sige, balasangko. Saan a bale, ta adda kaduak a paraluto. Agnegosiokami man met. Nalawa nga agpayso ditoy a panganan dagiti mayat a mangan, Nana. Pagbalinenyo ketdi a kantin daytoy. Adu met ti empleado nga umay mangan no nalaka ti lakoyo. Wen sa nga agpayso, balasangko. Immawag itay ni Mami. Agkallaysa kanon ni Ami. Makikallaysan ti kabsatmo, ngem awan pay kaayan-ayatmo. Madanonto latta dayta gayyem. Ay, kapilitan nga ag-leave ta, tapno madar-ayanta ti kallaysa ni Ami. Wen a gayyem, mangi-file tan iti leave ta. Uray ta sumagmamano laeng met nga aldaw. Sapay medyo nasakit ti nakem ni Ami idi nagrubbuatak nga umay ditoy. Napunas siguron ti sakit ti nakemna, friend. Awan pagdanagam. Inton malpas ti kallaysana, agsublita manen a dagus ditoy. Kapilitan a, ta ditoy ket ngarud ti ayan ti trabahota. Bro, nadamagmo kadin? Makikallaysa met gayamen ni Ami. Ania? Makikallaysan? Diay kadi negro a boyfriend-na ti pakikallaysaanna? Ania pay ngay? Awanen a, insugatnakan. Oh. Talaga a saan a dakami ti agkagasat, bro. Kaano ngata masarakak ti kaginnasatko? Ay na, bro. Dumtengto iti masakbayan a dimo mapuotan. Sapay koma, bro. Ana, dika kadi agdanag, bro. Ubingka pay. Mabalin kadi nga ipagnatan ti papelesta, ta mapanta idiay Amerika? Apay koma a mapanta idiay Amerika? Awan kadi ti planom nga agsubli idiay Amerika? Agbirokak laengen iti trabahok ditoy. Ania? Maymayat no idiay Amerika ti pagbirokanta iti trabaho. Saanakon a mabalin nga agsubli idiay Amerika. Ha? Apay a saanka a mabalin nga agsubli idiay Amerika? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nagkita da Ami ken Jeff iti restaurant, saan a nagpadlaw ni Ami, ket dinardarasna ti rimmuar. Sinurot met da Kevin ken Mark, ket inkatawa ni Mark ti nangrabak ken ni Ami. Gapu iti arapaap ni Ami a makapan idiay Amerika, nakikallaysa ken ni Jeff, ta namnamaenna a nalaka laeng a makapan daytoy idiay Amerika. Iti sabali a bangir, naidestino da Mark ken Kevin iti kabarbaro a branch ti kompaniada idiay Olongapo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agbirokak laengen iti trabahok ditoy. Ania? Ngem maymayat no idiay Amerika ti pagbirokanta iti trabaho. Saanak a mabalin nga agsubli idiay Amerika. Ha? Ta apay a saanka a mabalin nga agsubli idiay Amerika? Saankon nga ibaga, ta amangan no madismayaka. Kunak, apay a saan a mabalin nga agsublika idiay Amerika? Basta saan a mabalin. Saanmo koma a damagen no apay. Ha? Sinalbag? Naspak a namnama? Ay, suronkon! Naimas ti lutoyo, Nana. Idi pay koma a napanunotyo daytoy. Idi nakitak ti rigatyo a saan a makaluto, no kasdiay nga adda duty-yo, nakapanunotak nga agluto para kadakayo. Adu la ketdi ti umay mangan ditoy, Nana. Ay na, agyamankami, a, ta saankami a marigatan nga agluto pay no adda duty-mi. Pagyamanak ta adukayon nga umay mangan ditoy. Umad-adunto pay, Nana. Awisenmi dagiti dadduma pay a trabahador. Agyamanak. No agnanayon a kastoy, adda discount-yo kaniak. Ah? Sidadaankami met nga agawis iti adu a suki, Nana. Dakayon sa a babalasang ti suertek ditoy boarding house-ko. Nasingpetkayo ngamin, Nana. Saan a baybay-an ti Apo ti nasingpet a tao. Apay kadi nga agap-apakayo manen iti asawam? Kasano, ket saan met gayam a mabalin nga agsubli idiay Amerika? Apay a saan a mabalin? Hay! Nai-deport kano ti sinalbag a lalaki. Ania? Na-deport? Ania ti basolna ta apay a na-deport? Nagtakaw kano, Mami. Agtatakaw gayam daydiay a lalaki. Ania? Na-deport gapu ta agtatakaw? Ay na, makapasuron. Isu a nakikallaysaak kenkuana tapno makapanak idiay Amerika, ngem na-deport met gayam. Ay, ania ngay ngarud, anakko? Asawamon. Awan maaramidam ta nalpasen ti amin. Diak umannugot, Mami. Saan Saan a mabalin. Bro, awan opisina inton bigat. Inta man met padasen ti ag-surfing idiay baybay. Ngem, saanko met nga ammo ti ag-surfing. Isu ngarud nga inta agsursuro. Nagmayat a kitaen dagidiay naglaing nga ag-surfing. Sapay saanak a nalaing nga aglangoy. Oh? Dimo kunaen a takrotka, bro. Adu met dagiti makitak nga agsursuro. Kasano ngarud ket saanak met a nalaing nga aglangoy no ngay malmesak? Adda kaduatayo a swimmer. Isalakandatayo. Amangan no siak ti umuna a ma-rescue. Isu ngarud nga adda rescue. Addada a sidadaan a mangisalakan kadagiti agkamali. Adda kadi am-ammom kadakuada? Saanak a natured a mapan agsursuro no awan namnamaek a mangisalakan kadata, bro. Nagpintas met ditoyen. Adu nga agpayso dagiti agdadamo nga agsursuro. Adda met dagiti naglalaing. Adda maabangan idiay a surfing board. Inta man mangabang, ta padasenta man met, bro. Inta man ngarud, bro. Ay, dagita dagiti trainer. Ibagata nga agdadamota tapno isurodata. Saan ngata a nangina ti bayad? Saan met ketdi. Ta saan a kas iti surfing training center a nangina ti bayad. O, sige. Mangalata iti saggaysata a surfing board ken trainer. Ket una, ay na, nagmayat ditoy a pagpalabasan iti oras no awan opisina. Wen nga agpayso, bro. Adu nga agpayso ti tao nga agsursurfing ditoy. Mayat ditoy a pagliwliwaan. Umaytanto manen. Rimmuar ti asawam gapu iti kangingiwatmo, anakko. Di uray saan nga agsubsubli, Mami. Linukonak met laeng. Kasano koma a linukonaka? Apay a dina imbaga nga isu ket saan met gayam a puraw, ken dina imbaga a deportado a tao? Panagkunak ket saan a panangluko, ta dimo met dinamag. Nagkitakayo pay nga immuna sakbay a nagassawakayo. Kunak no agpayso ti ibagbaga ni Mark a baknang. Saan ngata a sika ti nangluko, anakko. Apay koma a siak, Mami? Nakiasawaka kenkuana gapu iti tarigagaymo a makapan idiay Amerika, saan kadi? Huh, diaske ketdi. Napekeak la ket ngaruden. Dayta ti madi iti manglukluko, ta sikanto met ti maluko. Apay a nakaimpake dagiti lupotmo? Saanko a maanusan ti kas kenka. Napintaska, ngem nagalas met ti ugalim. Uray siak, dika metten kayat. Nagalaska la ngaruden, pekeka pay. Awan serbi ti pintasmo, ta nagalas ti ugalim. Imbag pay diay nalaad, ta mayat ti ugalina. Naal-alaska pay, a? Sige, rummuarkan ditoy balaymi. Dita koman nagkitkita pay. No kasano ti babawim, nakarkaroak pay. Wen a, ta kuarta laeng ti napateg kenka. Aniat klasem a tao? Hello, anak. Kumustaka ditan? Hello, Mami. Nasayaatkami latta met ditoy. Awan pagdanaganyo. Kasanokayo met dita, Mami? Pimmanaw ni Jeff ditoy balay. Apay a pimmanaw? Nabati kadi dita ni Ami? Wen, anak. Saan a maanusan ni Jeff ti kabsatmo. Dayta ti nangngegko nga imbagana ken ni Ami. Dakkel kadin ti tian ni Ami, Mami? Wen a, madlawen. Ket kasano itan? Aganakto kadi nga awan asawana? Ay, ania pay ngay ngarud, anakko? Nakuna ni Jeff ken ni Ami a rupat kuarta. Kuarta kano laeng ti napateg kenkuana. Bro, adda kano kantin iti asideg ti buildingtayo. Nalaka kano dagiti lako, ngem naimas kano ti lutoda. O di padasenta ti mangan idiay. Wen, bro, napadas kano ti maysa a katrabahuanta. Naimas kano ti lutoda. O sige, mapanta inton aldaw. No magustuak ti lutoda, idiayen ti kanayon a pangananta. Ket wen a, Adu kano pay ti empleado iti ospital a mapmapan idiay. Asideg sa met ngamin ti ospital idiay kantin nga ibagbagam. Asideg iti ospital. Ngem no asideg iti punerarya, ay, diak kayat ti mapan idiay. Sika met. Diak pay nakakita iti kantin iti asideg ti punerarya. Adda pasiente a naipan idiay emergency room. Duata a mapan kano idiay. Kasta kadi? O sige, inta ngaruden. Nairana pay met a pangaldaw. Sa pay mabisinakon. Uray siak ngarud, ngem adda met agkasapulan iti serbisiota. Kapilitan nga isu ti unaenta sakbay ti pannanganta. Inta ngaruden gayyem. Amangan no napanen ti doktor idiay emergency room. O sige, mapantan. Kababain no maunnaannata ti doktor a makadanon idiay emergency room. O, darasam gayyem. Nakitak nga agturong ni doktor idiay emergency room. Itakayo laeng a makita ditoy kantin, Baba Rose. Nadamagmi a naimas kano ti lutoyo ditoy, nana. Empleadokayo kadi dita ospital? Saan, nana. Ditakami kabarbaro a building. Isu met la gayam nga itakayo laeng a makita. Kanayonkaminto nga umay, nana. Wen, nana. Kanayonenmi ti umay. Basta adda discount-mi, a. Sigurado dayta, barok. Adda met kanayon nga umay mangaldaw ditoy a nurse, ngem ita laeng nga awanda. Nana. Babbalasangda kadi pay? Ay, wen, barok. Masiguradok a babbalasang dagidiay. Bareng makasirpatkami iti nurse, nana. Awan dakesna, barok. No la ket awan pay asawayo, a. Ha? Ay, awan pay, nana. Bareng ditoy ti pakasarakanmi. Aganakka kadi nga awan ti ama ti anakmo? Basta adda la ketdi itedna a kuarta nga aramatek nga aganak, awan nasakit a bakrangko, Mami. Isu nga imbagana a rupat kuartaka, ta kastaka met ngamin, anakko. Agbiag aya met ti tao nga awan kuartana, Mami? Kammali, anakko. Uray sangagabsuon ti kuartam no madi ti ugalim. Awan umasideg a mangarayat kenka no agkasapulanka iti tulong. Ngem, saanmo met a magatang ti kayatmo no awan kuartam? Maibaonmo kadi ti kuartam no agngangabitka ket kasapulam ti pannarana iti padam a tao? Mabalinmo met ida a tangdanan no adu ti kuartam? Kasta ti panagsasao ti tao a nakurang ti ayat iti pusona. Naoperaanan ti pasiente. Impandan idiay recovery room. Ipabantayta pay iti sabali a nurse, ta inta pay mangan. Wen, friend, itayak pay a mabisbisin. Intan idiay kantin ni Nana Lolita. Adu siguro ti napan nangan idiay nga empleado. Amangan no tedtedda laengen ti nabati a para kadata. Uray ania ditan. Mabisinak a talaga. Inta agpakada iti head nurse, ta inta pay mangan. Isun ti mangibaon iti sabali a nurse a mangkita iti pasiente. Kasangsangpetdan sa met a napan nangan. Apag-usto ngarud. Adda met mabati ditoy a panawanta. O sige, mapanta ngaruden. Ita man pay, babbalasang. Imbag ta inlasinankayo iti sidaenyo. Dandani ngamin maibus ti lako a masida. Adda ngamin emergency itay, nana. Dakami a dua ti nangkadua iti doktor. Ah, kasta kadi. Ala, a. Paisaganak ngaruden ti makan dita lamisaan. Ay, talaga a mangankami, nana. Mabisbisinkami unayen. Ammoyo, adda kabarbaro a natataer a babbarus nga immay nangan itay. Apay dagiti natataer a babbarus, nana? Diyo kunaen a kursonadayo ida. Kursonadak ida a para kadakayo. Apay koma nga ibirokannakami ngay, nana? Saanmi pay met a masango dagita. Madi ti agbaak. Maymayat met laeng no adda katakunaynayyo iti rigat ken gin-awa. Mami, nasakit ti tianko. Ha? Saanmo pay met a kabulanan tapno agpasikalka? Ngem, apay a nagsakit ti tianko, Mami? Ala, mapanta ngaruden idiay ospital. Ay, mabiit laeng ta mangayabak iti taksi. Ay, sige ngarud, Mami. Nasakit a talaga. Apay a nasakit, ket saanka pay met nga aganak? Marigatanakon, Mami. Inkan mangayab iti taksi. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masuron la unay ni Ami idi naammoanna a maysa gayam a deportado ni Jeff. Dina ninamnama a naideport, ket saanen a nasayaat ti pannakilangenna ken ni Jeff. Ket pimmanaw ni Jeff iti balay da Ami. Iti met ayan da Mark ken Kevin, inawis ni Mark ti gayyemna a mapanda agsursuro nga agsurfing iti igid ti baybay. Nagustuanda ngarud, ket naibagada nga agsublidanto pay. Kabayatanna, iti met ayan da Ami, kellaat a simmakit ti tian ni Ami. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mapanta idiay ospital. Mabiit laeng ta innak mangayab iti taksi. Sige man ngarud, Mami. Nagsakit a talaga. Apay a nasakit ket saanka pay met nga aganak? Inkay mangayaben iti taksi. Marigatanakon. Sige ngarud, anakko. Mabiit laeng. Apay ngay nga agsakit met ti tianko? Sapay awan daydiay a butanger. Uray isu la koma met ti mangtulong kaniak iti kastoy a kasasaadko. Kastoy gayam no awan ti asawam. Ay, Dios, ketdi. Umaykan, anakko. Kabaelam kadi pay ti magna? Marigatanak, Mami. Kasla agpipikel dagiti sakak. Agpatulongak kadagiti kaarruba. Saanka a kabaelan. Amangan pay ketdi no matulidta. Anay ko. Sabali a talaga ti sakit ti tianko. Kastoy ngata ti aganak. Ngem, saanak pay met nga aganak. Nakrigat met gayamen. Umayen, anak. Inayabak ti driver. Ay, sallabayennakan, ta mapantayon. Hello, anak. Adda madi a napasamak ditoy. Apay kadi, Mami? Ania ti kunam a napasamak dita? Simmakit ti tian ni Ami. Inyegko ditoy ospital, ngem kuna ti doktor nga ectopic pregnancy kano. Ectopic pregnancy, Mami? Kaasi met. Saan nga agbalin ngarud dayta. Ta iti ruar ti matres ti nagyanan ti ubing, Mami. Wen ngarud, anakko. Inauna koma pay nga apokok. Kasanon ti kabsatko, Mami? Addan iti operating room, anak. Sapay koma ta awan dakes a mapasamak kenkuana. No addaka koma ditoy, maysaka koma a mangasikaso kenkuana, anakko. Mangalaak ti leave ko, ta umayak dita, Mami. Sige ngarud, anak. Bye. Apay a matartarantaka, gayyem? Adda kadi dakes a napasamak? Innak pay idiay ospital, gayyem. Innak mangala iti leave ko. Impanda kano ni Ami idiay ospital. Ha? Apay, ania't sakitna? Nagsakit kano ti tianna. Kuna ti doktor, ectopic pregnancy kano. Ala, kaasi met ti kabsatmo. Sapay umuna daydiay a sikogna. Wen ngarud, gayyem. Saan a bale, ta mannakaawat met ti head nurse. Palubosannak la ketdi. Ay, didak siguro palubosan nga ag-leave. Umayak koma met ket. Sigurado dayta. Saandaka a palubosan ta awan met ti umno a rasonmo no apay nga ag-leave ka. Ken narigat no aggiddanta nga ag-leave. Apay nga agdardaraska, balasangko? Ania ti napasamak? Innak biit idiay ospital, Nana. Mapanak mangala iti emergency leave ko. Agawidak pay biit. Nay, apayen? Ania ti napasamak? Impanda iti ospital ti kabsatko, Nana. Ah, kasta kadi. Ala, inka ngaruden tapno saanka a mataktak. Kunak la ketdi no apay nga agdardaraska. Ket aglayonka kadin nga agawid? Ah, wen, Nana. Isu nga intugotkon ti bagko. Ala, agan-annadka ngarud, basang. Kumustakan, Ami? Ha? Addaka ditoy ospital? Nag-leave-ak. Apaman a naammoak nga addaka ditoy ospital. Kasano a naammoam nga addaak ditoy? Immawag ni Mami, ta madanagan iti kasasaadmo. Dinardarasko metten ti nag-leave. Apay ngata? Damo nga anakko. Ectopic pay. Saanka koma unay nga agliday. Adu dagiti banag, no apay a saan nga iti matres ti nagyanan ti ubing. Ha? Isu met la gayam a nagsakit ti tianko. Sabali met gayam ti nagyanan ti ubing. Delikado no saan a na-detect a dagus. Mabalin a maapektaranka nga ina. Ammo kadin ni Jeff ti napasamak ken ni Ami, Mami? Saan pay, anak. Sika laeng ti inawagak. Ta madanaganak idi adda idiay operating room. Masapul a maammoanna tapno ammona ti napasamak iti anakda, Mami. Ay, ditay met ammo no sadino ti ayanna. I-chat-tayo, ta karbenganna a maammoan ti napasamak. Ala, adda kenka no i-chat-mo, anakko. Ngem, uray kasta, ipakaammok ken ni Ami no ania ti makunana. Ipakaammom inton makariing. Nakaturog pay ngamin. Wen, Mami. Urayek laeng a makariing, ta agsaritakami maipapan iti daytoy a banag. Mayat met ketdi no maammoanna. Ta bareng inton umay, agsinnublianda nga agassawa. Dayta ti maysa a panggepko, Mami. Agsinnublianda, ta agasawada ket ngarud. Awagak ni Jeff, ta ipakaammok ti napasamak kenka. Pinanawannak metten. Ania pay laeng ti pakasapulan kenkuana ngay? Ngem masapul a maammoanna. Dimo ammo no dumtengto ti panawen, ket umayna kitaen ti namnamaenna nga anakyo. Ha? Agsublinto ngata a mangkita iti agbalin koma nga anakmi? Ammona a masikogka a pinanawanna. Amangan no sidirennaka, no saanmo nga ipakaammo ti napasamak. Awagam ngarud, tapno isu ti agbayad iti bill ditoy ospital. Saan a dayta agbayad ti makagapu tapno ipakaammom ti napasamak kenka. Karbenganna a maammoan ta putotna ti ubing ken asawanaka. Sige ngarud, ta diak pay met makatrabaho. Ta kastoy metten ti napasamak kaniak. Hello, asino daytoy? Hello, Jeff. Ipakaammok nga adda ni Ami ditoy ospital. Apay nga adda iti ospital? Ania ti napasamak? Ectopic pregnancy. Kapilitan a nairuar ti fetus, ta saan a husto ti nagyananna. Ket kumusta ni Ami? Maladingitan, ngem nasayaat metten ti kasasaadna. Agpaimbag laengen. Ania nga ospital ti ayanna? Iti kaasitgan nga ospital iti ili. O sige, umayak ngarud dita. Bye. Umay kano ni Jeff ditoy ospital, Mami. Isu ti kunana itay nagsaritakami babaen iti cellphone. Imbag man ta saan a nagsukat iti contact number idi pinanawanna ti kabsatmo, anakko. Nairana a naka-online, Mami. Inawagak babaen iti Messenger. Masiguradok a maladingitan, ta umuna a putotna. Ania ngarud ngay, Mami? Awan ti maaramidantayo a, ta adda ditan. Umuna koma pay a baby tayo. Kasta metten ti napasamak. Awanen maaramidantayo, ta napasamaken, Mami. Mailuyosak no makitak nga agsangsangit ti kabsatmo. Ania ti napasamak? Saanmo pay met a kabulanan? Basta, bigla a nagsakit ti tianko. Ectopic pregnancy kano, kuna ti doktor. Okay, aginanaka ngaruden. Tapno daraska pumigsa, ket makaawidtayon. Agbayagka kadi ditoy? Bantayanka. Kaasi met ni Mami. Agdandanag ken agpuypuyat. Napanandan ken ni Ivy? Rimmuarda met idi nakitada nga addaak. Napandan sa idi kantin iti daytoy nga ospital. Amangan no mabisindan. Dida pay ngamin nagmerienda. Ania ti kayatmo a kanen? Saan pay a mabalin. Urayek pay ti bilin ti doktor. Dimo kadi madlaw? Manipud nagawidtayo ditoy balay, as-asikasuennaka a naimbag ti asawam. Uray saan a nasayaat ti tratom idi kenkuana. Wen ngarud, Mami. Makonsensiaak pay ketdin. Isu a saan a rumbeng a pagawidem. Pagyanem ditoy ket agsinnubliankayon, anakko. Wen, Mami. Dumawatak kenkuana iti pammakawan. Agyamanak kenka, anakko. Masiguradok a maaddaankayonto met laeng iti anak. Nadungngo met gayam. Uray kasla butanger a tao. Saan a maala iti itsura ti tao tapno husgaam ti kinadalus ti pusona. Dayta ket babaen iti aramid. Nasuronak ngamin idi naammoak a nai-deport, Mami. Ngem adda met ma-convict a kas kriminal nga uray inosente. Adda met managdakdakes ngem pulos a saan a natiliw. Nawaya. Kayatyo a sawen? Amangan no inosente ni Jeff, Mami? Saan nga iti kasta, anakko. Adda dagiti nagbasol ngem agbabawi ken agbalbaliw. Ikkan koma ida iti gundaway a makilangen kadatayo dagiti nagbaliw a kas normal a tao. Bro, inton bigat, mapanta manen idiay igid ti baybay. Apag-isu, awan opisina inton bigat. Intanto manen ag-surfing. Aglumbata, ta ammota metten. Uy. Kumaritka met a, bro. Nalaingka kadin? Ammok met bassiten, bro. Sika ngay, kumaritka kadi iti lumba? Saanka a paayen, bro. Matungpal ti kalikagummo. Ket, ania ngay ti pustaanta? Ania ngata ti nasayaat a pusta? Sika ti rumbeng nga agpanunot, ta sika ti kimmarit. Okay. Di maabak, isu ti taya idiay resto bar. Ha? Ay, ket una. Saanak a paabak, bro. Ipasiguradok a saan a siak ti taya idiay resto bar. Para makita no asinonto ti taya, bro. Makitam kadi ti marker iti medio adayo, bro? Wen, bro. Aglumbata a mapan, ken agsubli babaen iti surfing board. Idiay ti pagrikusanta. Sige ngarud, bro. Okay. Agbilangak iti tallo. Agtarayta nga aggapu ditoy. Ag-surfingta no makadanonta iti danum nga agturong idiay. Areglado, bro. Ket isaganam ti kuartam. Ta intanto idiay resto bar inton malem. Saan ngata a sika ti agsagana, bro? Ha? Ay, ti pasamak ti mangibaga no asino kadata ti aggasto, bro. Ala, agbilangkan! Apayen gayyem? Ania ti mapaspasamak? Agginggined gayyem. Kasanon dagiti pasiente? Alangan a rummuarta. Ania ti aramidenta? Dita met mairuar dagiti pasiente. Kasanon? Agyanta kadi latta ditoy ayanda, gayyem? Itarayanta kadi ida? Dida met makataray a rummuar. Diak ammo ti aramidek. Kasano no marba toy pasdek? Sakroyek diay maysa nga ubing. Sakroyem met ti maysa ta rummuarta. Kasanon ti dadduma? Subliantan ti dadduma. Pangikabilanta ngay kadakuada? Sapay agtudo nga agpayso. Kevin! Ayanmo? Oh, diakon makita ti gayyemko. Oh, nagdakkel itay ti dalluyon. Ket dina naibalanse ti bagina. Masapul nga innak agpaarayat tapno matulonganmi ti gayyemko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kevin! Ayanmo? Oh, diakon makita ti gayyemko. Nagdakkel itay ti dalluyon. Dina naibalanse ti bagina. Oh, masapul nga innak agpaarayat tapno matulonganmi ti gayyemko. Agkakaribuso dagiti tattao gapu iti gingined. Kellaat ngamin a dimmakkel ti dalluyon itay. Adu la ketdi ti casualties. Idiay. Adda rescue team idiay. Masapul a birokenmi ni Kevin. Amangan no saan a nakatakdang a dagus itay. Masapul a matulonganmi ti gayyemko. Imbag la ketdin ta nakitak a nakapakleb iti kadaratan ti gayyemko. Impandan iti emergency room. Sapay koma ta awan dakes a napasamak kenkuana. Adda sugat iti ulona. Aginanaak pay. Pangur-urayak no ania ti ibaga ti doktor. Adda met nakitak nga agdardaras a simrek a nurse. Ditoy. Aginanaak pay ditoy. Ti pasiente. Nagtaer met daytoyen a pasiente. Nalmes kano. Ket nakitada a nakapakleb iti kadaratan. Alaek dagiti vital signs na. Asikasuek a nalaing ta kaasi met. Sapay nagtaer met. Ayanko kadi? Imbag ta nakapuotkan. Addaka ditoy ospital, sir. Ami, addaka ditoy Olongapo? Am-ammom ni Ami? Saan a siak ni Ami, sir. Agtagtagainepak kadi? Apay nga ibagam a saan a sika ni Ami? Husto pay laeng met ti panagkitak. Siak ni Ivy. Kasinginko ni Ami nga ibagbagam. Ania? Adda kasingin ni Ami? Apay a dina imbagbaga kaniak? Kasano nga ibagana no dika met nagdamag, sir? Saan kadi a rumbeng nga ibagana koma ti amin? Agsublin ti doktor ditoy, sir. Kapampanawna itay. Ay, unaykan, bro. Pinagdanagnak itay. Kunak la ketdin no nalmeska. Kasano a malmes ti nalaing? Kasano? Nakitak a dinalapusnaka ti dalluyon. Idi kuan, dika metten makita. Sinippawko a dagus ti surfing board ko. Ket nagkapetak a nagpaigid. Induronnak met ti dalluyon. Nariknak a naidungpar ti ulok. Ket diakon ammo ti simmaruno a napasamak. Amangan no dagiti kayo a nayanod ti nangdungpar kenka. Isu a naawananka iti puot. Ay, kellaat ti napasamak. Siguro, Isu nga adda sugat iti ulok. Kellaat a dimmakkel ti dalluyon. Diak narikna ti kunada a ginggined. Kasano koma a mariknata ket madamata nga agsursurfing? Naospitalka ket ngarud. Imbag la ketdin a, ta saanka unay a nadangran. Adda pagsayaatan ti pannakaospitalko, bro. Ania? Pagyamanam ti pannakaospitalmo? Nasugat la ngaruden ta ulom? Kasta pay ti ibagam? Kumustakan, sir? Mayat kadin ti riknam? Mark, dayta ti ibagbagak a pagsayaatanna a naospitalak. Ami? Kasano a nurse ka? Ket no... Kunakon ket a masdaawka a kas kaniak. Oh, imposible daytoy. Ania kadi ti imposible? Kasano gayam a naam-ammoyo ti kabsatko? Nagkatrabahuankami iti maysa a kompania, madam. Ivy latta koman ti awagmo kaniak, sir. Dinakami ngarud awagan iti sir. Ammom ti naganko, kas pasientem. Okay ngarud, sir. Este, Kevin. Mabalinmo kanon ti agawid, kuna ti doktor. Isu ti nakasurat ditoy chartmo. Mabalin kadi a maammuan no sadino ti pagnanaedam ditoy, Ivy? Iti boarding house nga asideg iti daytoy nga ospital. Adda kantinna. Adda man pasientek a nagtaer gayyem. Ita man pay a nangngegko kenka dayta balikas a nataer gayyem. No makitam la koma, talaga a nataer. Dimo nakita, ta idiay ayan ti ubbing ti nagyanam ngamin. Ania ti sakit ti pasientem a nataer a kunam gayyem? Adda kano iti baybay idi nagginggined. Idi dimmakkel ti dalluyon, nadalaposta kano. Imbag la ketdin ta saan unay a nagbayag ti ginggined. Dita ammo ti aramidenta. Wen ngarud a. Rummuarta koma idi, ngem agtudo met. Ken dita mapanawan dagiti pasiente. Inta manen mangan iti kantin. Idiay kano ti boarding house ti nurse ti pusok. Nurse ti pusom? Kayatmo a sawen, isu ti mangagas iti agsansanuong a pusom? No nasaktan man ti pusok, adda met mangagas. Sapay kabsat ti ex-mo. Uray ay, ta nakiasawa metten ti ex-ko. Ammom, bro, kursonadak met diay maysa a gayyemna. Ngem diak metten nakitkita. Pangkitaak ngata kenkuana. Mamatika kadi a nailit laeng ti lubong dagiti agkagasat? Sika met, bro. Umilet aya met ti lubong? No dakayo ti agkagasat, agkita ket agkitakayonto latta. Imbag ta addakayo, babbalasang. Umay koma manen dagiti ibagbagak a kursonadak a para kadakayo. Asino kadi ti dakdakamatenyo, nana? Wen nga agpayso, nana. Oh, makitayo kadi ti dua a sumungad? Taliawenyo, a. Ha? Imposible daytoy. Am-ammom da Kevin ken ti kaduana? Wen gayyem. Da Kevin ken Mark dayta. Aggayyemda. Awan dakesna no aggayyemda, ta aggayyemkayo met. Ah? Ni nana met, kababain no mangngegda ti rabakyo. Umayda ngata mangan ditoy, nana? Wen, masiguradok dayta. Kumustakan, Ami? Mayat kadin ti riknam, ta immayka met ditoy salas? Medyo mariknak ket napigsaakon, Jeff. Nalaing ngamin nga agasikaso ti asawak. Agsipud ta napudno ti panagayatko kenka. Manipud ita, supapakak met dayta a panagayatmo kaniak, Jeff. Agyamanak unay, Ami. Rumbeng laeng nga aginnayatta, ta agasawata ket ngarud. Wen, Jeff, ket pasensiakan iti kinasabrakko kenka iti kallabes. Nalipatakon daydiay. Mangabaruananta. Wen, Jeff. Joy, addaka ditoy Olongapo? Apay nga addaka met ditoy Olongapo? Apay a nasdaawka a nakakita kaniak? Ay, nabayag a sinapsapulka. Apay koma a sapulennak? Adda kadi utangko kenka? Kua, inutangmo ti pusok. Ha? Ngamin, manipud nagpukawka, sinapsapulka. Ket ita ta nasarakankan, sapay koma ta saankan a mapukaw pay. Kasano nga addakayo ditoy Olongapo? Adda kabarbaro a branch ti kompaniami ditoy. Dakami ti napili a maidestino ditoy. Ay, kasano met a nakaumayka ditoy? Babaen ken ni Ivy. Imbagana nga agkasapulanda iti nurse ditoy. Nasdaawkami a nakakita ken ni Ivy ditoy. Impagarupmi a ni Ami. Agkakaingasda ngamin la unay. Ket ammom kadi, isu kano ti mangagas iti nasugat a puso ni Kevin. Ha? Ammom kadi ni Kevin? Isu ti ex ni Ami. Ania? Ex ni Ami, kunam? Wen, saan siguro nga isuda ti agkagasat. Sabali ti naituding a kagasatna. Oh, apay ngarud a kitaennak iti kasta? Dakes kadi? Nadlaw kano ni Nana Lolita a sika ti sangkakita ni Kevin idi mangmangantayo iti kantin. Apay nga isu pay ti nagbalin nga ex ni Ami? Apay koma no kasta? Saanda met a nagasawa. Boyfriend laeng met. Ammok nga adda met riknam ken ni Kevin. Idi pay la damom a nakita, ket imbagamon a nataem. Oh, apay a dika makaidna, bro? Masapul a mapasungbatko ni Ivy. Adda order kaniak dagiti dadakkelko. Mabalinkon ti sumurot idiay Amerika. No maasawak, ikuyogkonto idiay Amerika ni Ivy. Nagasatkayo ngarud no makapankayo a dagus. Sigurado a maud-udiak, ta mabayag nga ipagna dagiti papeles. Awan met ngamin dagiti dadakkelko idiay a kas kenka. Saan a bale. Tulongankanto, bro. Adda pagyananyo idiay, ta adda balay dagiti dadakkelko idiay. Sige ngarud, bro. Ikagumaanta ngarud a pasungbaten dagiti dua. Uray ag-double wedding tayonto. Mayat dayta a napanunotmo. Maymaysa ti pagkallaysaan ken pakaangayan ti resepsiontayo. Wen, bro. Nabayag kadin nga am-ammom da Kevin ken ni Mark? Wen met. Idi da Ami pay ken Kevin. Nagpakpakaasi ni Kevin ken ni Ami a dina isuksukat daytoy. Ngem gapu iti arapaap ni Ami a makapan idiay abroad, insukatna ken ni Jeff. Kasta kadi? Saan nga imbagbaga ni Ami nga adda kaayan-ayatna. Saanko nga ammo. Gapu siguro ta addaka ditoy, idinto ta adda met idiay ilitayo. Saan ngamin nga umaw-awag kaniak ti kabsatko. Manipud met idi immayak ditoy, saanko met a nasangon nga inawagan. Makumikomta ngamin. Wen ngarud, nabayag met bassiten nga idardarirag da Kevin ken Mark ti panagayatda kadata. Sungbatanta kadi idan? Panagkita ket napudnoda kadata. Sapay dandani kanon mapan idiay Amerika ni Kevin. Dayta ngarud met ti imbagana kaniak. Impaitantanna laeng ti mangipagna iti papelesna. Imbagana nga ipagnak kano met ti papelesko tapno mapanak met idiay Amerika. Hello, anak. Imbag man ta nakaawagka manen. Kayatko nga ibaga kadakayo nga addan kaayan-ayatko, Mami. Kevin Del Monte ti naganna. Ania? Kevin Del Monte? Ti met sigud a kaayan-ayat ni Ami dayta. Sadino ti nagkitaanyo? Adda sanga ti kompaniada ditoy, Mami. Nagbalin a pasientek ta dandani nalmes. Dayta ti damo a panagkitami. Nasao kaniak ni Ami a nasaktan kano ti riknana idi insukat ti kabsatmo. Nasao ni Kevin kaniak dayta, Mami. Ngem, imbagana nga irugikon ti mangipagna iti papelesko a mapan idiay Amerika. Tulongannak kano, ta dandani ti ipapanna idiay. Adda gayam dadakkelna idiay? Kasta kadi, napudno ngata met kenka, anakko. Sinungbatakon a, ta makitak met a napinget, Mami. Inton malpas kano ti kallaysami, agpa-Amerikakaminton. Ala, adda kenka dayta, anakko. Kitaem man latta ti gasat. Inwalinko idi ni Kevin, gapu iti arapaapko. Ngem, ad-adda nga inadaywannak ti napintas a gasat. No maminsan, madi ti mangaramat iti sabali a tao gapu iti bukod nga arapaap, anakko. Wen, Mami, ni Ivy, saanna nga inarapaap ti mapan idiay Amerika. Ngem, isu met ti makapan. Saan nga agpapada ti gasat ti tao, anak. Mamatiak iti dayta, Mami. No nangato unay ti arapaap, ngem kayat a gun-oden iti madi, wenno nalaka a wagas, ad-adda a mababtuog, ta awan iti husto a lugar. Wen, anakko. No asino pay ti inwalinmo, dimo ninamnama nga isu gayam ti umno. Nagasat ti kabsatko, Mami. Maragsakanak para kenkuana. Mangnamnamaak a no aniaman ti balligi ti kabsatmo, dina taliplipatan. Kastansa dagiti nasisingpet, Mami. Saan ida a baybay-an ti Dios. Isu a liklikantayo ti mangaramat iti sabali a tao gapu laeng iti maysa a tarigagay. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.